Hello and welcome back to Ong Bin YouTube channel. Nengarong piglo putot editum pini rajimu mang chithai tulong apot la pen pin nang ana jording lo editum kachitong te kopi pot loma pudang te ni editum kaprek akam pen amasi nang editum pan video hai huita nang ban pitek te do la si pini bang ke nang editum pan isi prek jack a video nang paklang pipo nitum nili tuma tim dumpian pinangan ki klem po na jording lo la pen chupa du pic lo la si non la video na li tum phanang wan pg bang phan si non hong bom lo la si malom sing hong chot na anu te da so a video buthang na ni tum phanang pachini po la pen non tip non a phong na bang su a phong a hut bang ke nang li tum phan mane akai nang li tum thailong li pin la pen ke lang long le pin la pen ke break jack video sinang tum thek long post asi chong hong ding do na vang chilo yo ko son lo ka video ke shooting tang elo bo 이 video 거. chulo me tum chi thon bom video he ko 이거 라부터 shooting 나. ko son ja lo ke ni te live bang ham lo yon te la ra ta tum phan video paklang ji busi 오늘 video 거 소작 감이 엉수 먹고. ko ini si live ki bang lo joni mang pachong hong nak lo subscriber tum ta alle velo is